I lehkmen Silver Jubilee ka skur Thadlaboh Presbyterian Higher Secondary School Jowai kawa da sdang nadooh ka 7 tarik u Naisapra uni u snem, da poi noh ka cha wa kut ynne ka sngi ha ka yalang wa da pynman hapchem kani hi ka skur. Hei emlang u Reverend S.D. Mynso kam u kongsan, u Bright Star Chyrmang, MDC Jowai North kam u symbud kongsan, najrong kiwi won kiwa yahkhmat ka Balang Presbyterian Thadlaboh, wa kiwa chah khut sñiawbha. Neiliang u Reverend S.D. Mynso hawa klam da pynsñiaw u ya ki yurim wa emkam u ksoh, hei yatoh wa pynlai bait pynlai ryntih ya kani ka skur, kamjooh leh iwa yatoh wa i rukom im ha samen samen. Itæ toh wow booh nyngkong dooh hakhmat yow Blai, neibhah iwon iwon wa em, ne iwon iwon iwa jop hei lai luti i im leh, toh lyngba i kyrkhu u Blai. Neitæ toh u pynemkam hok ya ka laad ka kabu wa yoh la hei puræ puthi, i khih i kreh wa kiwi, najrong wow pynemkam hok yei por, wei u em leh i mynsien angnud wow leh yeiwa bha tam hei iwon iwon i kam. Kyntu haroh u ya ki khynnah skur wa manda mih ki neini, toh u booh ki ka thong wow leh iwa bha tam namo u wanrah yei pynphær wei pynkylla. Wei kam kiwa sikai leh toh u pait bniah ki heiwon i rukom u wanrah yei sikai wa rap phær. Neitæ won kam ki bru wa dang emkam u yoh yei tip i chemphang hei lai luti yong i im, emkam u leh bha ha iwon iwon i bynta hawa im. U symbud kongsan u Bright Star Chyrmang hawa e yei klam yaroh u yei lai luti kani ka skur, hei wow e chakri lyngba i tip i stad ya ki khynnah na kylleiñ ka Ri Lum Jaiñtia. Wei ong u leh ha ki skur mission wa kam kini, iwi wa rap phær wa chem u toh wa em ki ya ka subject moral, kawa sikai hei yatoh i akor burom, yow tip u burom ya ki waheh wasian, ka bei u pa, wa yarap bha ko u tei yei rukom im wa miat wa bha ha ki khynnah. Ha ka yalang wa pynlai da u TBNK Kyndait, u Reverend S.D. Mynso da pynlait paidbah haroh u ya ka kot souvenir yong ka skur, wei da yoh i chaad i rwai, wei puræ na ka ktien u Blai, wei duwai wa kiwi de. Kam ki student, make it a commitment that as you pass out from this school, to make a better living, to make a difference in the world. Kam ki khynnah skur, manda mih phi neini, booh ya ka thong, ka commitment, ka jingkut jingmut wa heiwon iwon i thaw wa phi em phi, yow ye phi pynkylla dur ya iwon iwon iwa da kylla sih, yow pynkylla bha phi ki. Kawa ar, as teachers, make a commitment that while continue teaching, that you will make a difference in the thought, kaba mut ya ki student. Kawa le ko khadduh toh neibynta yong i lang waroh kat kiwa yawan ha kani ka por. Wa i toh ki learner, and as learner, toh em leh ka commitment neibynta yong nga yong phi wow leh bha heiwon iwon i bynta ha ka jingim ka yong i. Make a commitment that in life we will not be a stumbling block to anyone else, but a good example, an exemplar that others will learn. Do good. Leh bha heiwon iwon i bynta iwa nga phi yoh i ka laad kawa bha. Hikai ya kiwi hawa yoo iwa ki bakla ki. Ham kyntait ya ki, hikai ya ki. Kam ki student pynmlien ya kani ka jinglong. Nadooh wa dang em phi ha kani ka thaw chah hikai, kani ka chlem saiñdur. Wa manda mih phi mynried, manda heh phi mynried leh, ki jinglong kiwa bha u yai paw ki, ymtoh ki jinglong kiwa sih. Bad iwon iwon iwa phi u pynpaw phi mynried, toh wan ko na ka por kawa phi dang yoh phi wi em ha kani ka thaw chah hikai. Pynemkam hok i ka por, bad khut chisien neibynta yong i lang waroh leh, kiwa em ka bynta wow pynlai chakhmat ya kani ka skur ka yong i. Wow booh ya kani ka thong, wow leh bha, wow hikai ya kiwi, kamjooh leh u man ka nuksa kawa bha neibynta kiwi tawon. Ki khon yong ka Balang Presbyterian Thadlaboh wa wan puræ heini. Hynrei ka wan puræ heini, ka na waroh kylleiñ ka Ri Lum Jaiñtia heini. Tæ man ko ka jingchakri neibynta yong ka jaitbru yong i. Tæ sien i khublei nadooh kiwa sdang ya kani ka skur, kamjooh la hadooh kiwa rap pateng, hadooh kani ka khyllipmat. I khublei kyrpang ya phi ya ka jingchah chitom yong phi, u pynlai bait pynlai ryntih ya kani ka skur, neibynta u yoh ya ka jingtip, ya ka jingstad. Bha kamwa tip i ka jingtip jingstad man ko emkam tam. Ko emkam tam ha ka jingim yong i ki bru khamtam ha kani ka por. Ymtoh kam ha ka por machwa, Por kiwa ong ki por de ma. Dang bun, kum em ki jingnang jingtip, hynrei ha kani ka por, wi pa wi ne kawi pa kawi, i em kam ya kata ka jingtip jingstad. Che kawa kani ka skur man ko e ka jingchakri khamtam. Jingchakri ko khraw tam. Neibynta ki wan puræ heini, neibhah tip che wa ki skur mission rap phær ki ni kiwi tawan ki skur. Ki skur sorkar, ki skur ki wan kumto, kiwi tawan ki skur neibhah ila ong ya kata mat ha ki skur mission. Kawi ka subject, kam em ha kiwi tawan ki skur, kata ka moral, ju em ya. Ju em kata kawi ka subject ko. Nga la ju puræ ha ki skur mission, i em ya ka moral, subject moral. Ta kani ka subject moral, khamtam ya phi ki khynnah, yow ap ta ki, yow chah ko phi. Wa i leh ha ki skur mission, booh ki kani ka subject moral neibhah em kam. Ymtoh du kat u yoh phi ka jingtip jingstad. U tip phi leh ya ka burom ka akor ha ka man bru long bru. U burom ya ki waheh, u burom ya ki bei ki pa, u burom ya ki payu, para, kamjooh u burom para bru. Kat u kamtæ chem ya, bad kat kam ka jingchem yong nga, kani ka subject moral man ko wi ko tei ya ka jinglong jingim yong ki khynnah kiwa puræ ha ki skur mission. Tæ booh i ka jingkyrpad ya phi ki khynnah, ko chim phi ni u ap, ni u puræ phi ya kani ka moral neibynta u miat ka akor ka burom yong phi, u tip phi u burom ya ki waheh, ki bei ki pa yong phi, ya ka imlang ka sahlang yong phi.